kamu dengar suara itu? Iya, tapi kita tenang dulu ya. Aku takut, suaranya aneh sekali. Belum tentu menakutkan kok. Yuk kita lihat bersama-sama. Baik, asal bareng ya. Itu bergerak sendiri. Itu cuma angin, Kiko. Tarik napas. Tarik napas pelan-pelan ya. Iya, aku coba dulu. Oh, ternyata tidak seram. Tuh kan, kamu hebat. Aku jadi berani sekarang. Berani itu keren. Kalau takut, jangan panik. Tenang dulu, pasti bisa.